nikapiga nduru. Hai mrembo. Hai. Ni aje? Poa sana. Uko fiti? Kabisa. Uko aje? Hata mimi niko salama. Ndio kutokea kazi, ndio kuelekea nyumbani. Mimi nimetoka nyumbani, nielekea kambi. Mwaka mwero ndiragia muthuri. Aya mwaka mwero muthuri. Ndiretha muthuri ndiragitigirwo. Muthuri hana atia? Muthuri yani size yakwa. Nayo kile size yakwa. Na maithori. Yesu. Wana kika wene. Okay, we wene. Asa ndauga ati uramenya na kindi ndiwe wene. No nduri uramenya ta ndi wene. Riu no ngisama na mundu size yaku. Cio nie ndirenda. Size yakwa. Uguo ru hana. Uguo hana. Uguo nie ndi sawa. Ndi sawa, nitratwarana wega. Nitratwarana wega? Ni biũ. Riu nĩũrenda kũnjĩra mwaka mwerũ nĩ niĩ nawe? Ĩni hau akĩrĩ ho rĩu. Rĩu no ũgũkorwo wĩ wa kerĩ? Na tusitishwe sisi. Nyethera mwena ũngĩ, nyethera mwena ũngĩ. Ngwethera mwena ũngĩ? Nyethera mwena ũngĩ. Tondũ niĩ no ngwende kana harĩ ũcio ndĩ nake. Mũte akĩrĩ wega. Nĩ mũte ũcio ndĩ nake. Ĩka atĩrĩ njĩkĩra namba haha. Akinya nĩ tũkwaria. Akinya nĩ tũkwaria. Namba yako yote iko sawa? Kabisa. Yote iko sawa? Kabisa. Na unajua ni gani nasema namaanisha? Yote iko sawa? Yote iko fresh. Mimi nataka mtu kama wewe. Sio mtu ananikazia kunikazia. Tutaongea? Haina mambo. Tutaongea Bye. Ukifika wasalimie. Haina mambo. Uniflash.